Маннык уникальнай киһиэхэ бу олоҕу олороругар биһиэхэ айылҕа дьигинэ наһаа улахан коридор биэрбит. Наһаа улахан сөпкө олорорго коридор хас биирдии киһиэхэ. Онтон эн ол коридортан били сыыһа-халты олорор буоллахха тиийэҥҥин ол коридор истиэнэлэригэр анньылла сылдьар курдуккун. Ол аата тиийэ тиийэҕин истиэнэҕэ саайыллаҕын, ону истиэнэн буоллаҕына тугуй? Дьиҥ олох истиэнэтэ оннук суох буоллаа дии. Дии ол иһин бу ыарыы сылдьар. Ону бастаан эйиэхэ этин-сиинин, эйиэхэ этиэҕэ миэхэ ыарыылаах, миэхэ соччото суох, миигин эрэйдээмэ, миигин харыстаа диэн. Онтон эн ону истибэккэҕин, ол сигналларын истибэккин, этин-сиинин эйиэхэ сигнал биэрэрин истибэккэҕин эрэ салгыы онно дьэбэрэтигэр киирэн иһэн, киирэн иһэн, киирэн иһэн, оччоҕуна өссө ыарыылаах буола, өссө ыарыылаах буола хамылларан иһэн, хамылларан иһэн, этин-сиинин эйиэхэ бу миигин харыстаа диэн биэрэр сигнала. Ол иһин биһиги ыарыыга махтаныах тустаахпыт. Тугу эрэ сыыһа олоробут диэн өйдөнүөх тустаахпыт. Биһиэхэ эппит-сииммит оннук тылынан кэпсэтэр хас биирдии киһиэхэ.